silence longtemps sans de nouvelles. On a eu du retard sur la commande. Tu sais, quand ça dit 3 jours, tu le reçois un mois plus tard. Oupsie! C'est environ ça. Donc, aujourd'hui, on vous présente Snack Crate. Qu'est-ce que c'est Snack Crate, Sandra? Snack Crate, c'est une compagnie, dans le fond, que tu peux choisir. Quand tu vas sur le site internet, excusez-moi, on va mettre le lien dans la publication. Vous pouvez choisir le pays que vous voulez ou vous choisissez un pays mystère. Et nous, on a choisi les Caraïbes! Vu qu'il fait froid ces temps-ci un peu, je trouve, le soir, fait qu'on s'est dit qu'on allait être dans les Caraïbes. Un petit peu de chaleur pour nous réchauffer notre petit cœur. Fait que dans le fond, quand vous commencez avec Snack Crate, vous avez 3 étapes à faire. Vous choisissez la grosseur, vous avez la mini-boîte qui contient de 5 à 6 collations. Vous avez la boîte originale de 10 à 12 collations, puis la premium de 18 à 20. Puis les prix se réfèrent à 14 $, 28 et 49 $. Puis la livraison est gratuite. Fait que c'est ça. Moi, j'ai hâte de l'ouvrir parce que ça fait longtemps qu'on l'attend. Je peux-tu l'ouvrir? Vas-y. J'avais un couteau plus gros, mais elle disait que c'était trop violent. Ouais. Je l'aimais même pour le couteau. Tu prête? Oui. Est-ce qu'on le remonte? Ah, c'est ça! Alors, je sais pas si on est trop loin. Peut-être un peu trop. Ça ressemble à ça. Là, je me demande. Ok, Ah! c'est clair, ça! Donc, Ok, qu'est-ce que c'est ça? Ok. c'est un Get Gold Back Shipping. Ok, Tu l'as en français? spécial. Carabine. Ah. Là, c'est le lait. Ok, non, Ça nous explique toutes les... c'est de volateurs, ça? Oh non, on a bien des petits collants! T'es donc C'est bien cute! Ok, fait que c'est comme ça. Là-dedans, il y a tout ce qu'il y a dans la boîte. On veut pas le savoir tout de suite. Non, c'est ça. Fait que ça ressemble à ça ici. Fait que si on le rouvre, il y a même un petit collant des Caraïbes dessus. Là, malheureusement, on va faire. Ah non, ça marche. Vite. Oh wow! Je vais enlever ça. Donc, nous avons ceci sur le dessus, suivi d'une coupe. Oh, Oh, mon à faire. Dieu. Ok. Qu'est-ce que c'est ça? C'est qu'il va falloir qu'on le goûte. On le goûte chacun. Ah, Ok. fait que, On commence avec quoi? Est-ce qu'on prend le papier pour savoir qu'est-ce que c'est? là, on va regarder. Ok. Non, c'était pas Quoi, ça que ça? j'ai vu. Non. C'est ça. Ah, c'est ça. Ok, dans la mini, qu'est-ce qu'on a? Ok, fait qu'on commence avec, dans le fond, je vais vous montrer, ça c'est les Caraïbes. Puis là, ça l'explique, c'est où les Caraïbes, probablement. Probablement, j'ai pas le temps de le lire. Puis ça, c'est ce qu'il y a dans la mini. On a tout ça. Mais non, mais c'est impossible qu'on ait tout, par exemple. Ah non, c'est en haut. Ok, je comprends. Ça, c'est la Ah, c'est mini. ça. Ça, c'est l'original. Et ça, c'est la premium. Ça vaut la peine, là. En plus, ils ont des breuvages en premium. Oh, la prochaine, on va essayer premium. Ouais. Dans les sondages, ben, je ferai pas de sondage parce que je sais pas encore comment ça marche. Je vais en faire. On va vous donner le choix entre plusieurs pays. C'est vous qui allez décider pour nous. Mais dans le fond, on peut les dire tout de suite. On avait Allemagne. Allemagne. Non. Germany. Ah oui, c'est ça. Allemagne. On a l'Espagne. Puis, il y en a un Il y autre. avait encore Caraïbes, puis il y avait aussi un autre, c'était Poland. Poland. Ouais. En français, c'est quoi? C'est ça. Oh, on va commencer par ça ici. On commence par quoi, là? Qu'est-ce Pas qu'on une mange en affiche. premier? On va lire les descriptions. Ok, on va commencer par ça. C'est les bananes chips. Ah, c'est ça que j'ai vu, que j'ai fait. Qu'est-ce que c'est ça? Ok. On dirait du bacon. Séchées. Attends un peu, je vais vous Des montrer ça bananes proche. séchées, genre. C'est des bananes séchées. Je sais pas si on voit grand chose. On dirait des bananes séchées, genre. Mais c'est des bananes séchées en fait, non mais. C'est n'importe quoi! Excusez-moi. Ok, fait qu'on commence par ça. C'est ce qu'il y a l'air de dégueulasse. Ouais. Faut y goûter, écoute, on va être très surpris. Yo mon couteau! Regarde. Ok. Je vais te laisser y aller en premier. Ça sent quoi? Ça sent quoi?
sent pas bon. Mais ça, c'est pas désagréable, mais ça sent pas bon. Oh mon Dieu, non. Quand ça pue, mais ça a une drôle d'odeur. C'est pas une odeur que je peux décrire facilement, mettons. Ok. Ah. Tu vois? Chin. C'est quoi à boire? Oh, wow. Non. Ok, sérieusement. Ça goûte des chips Ruffles mélangés avec de la banane. Parce que c'est salé. Oh mon Dieu. Non, j'aime pas. Oh mon Dieu. Ah, je m'attendais pas à ça. Ok, ça c'est le moins bon à date. À date, j'espère bien que c'est le seul. Ah, dans la boîte, tu parles. Il y a plusieurs autres saveurs en plus. J'ai même pas goûté. Ça, c'est des bananes originales. Il y a un fudge, je vais parler. C'est trop critique. Ça. Ah! J'en veux pas d'autres. Excuse-moi. Excusez, j'ai crié. Attention à vos oreilles. C'est toutes des bananes chips, mais t'en as extra crunchy. Arc. Non. Est-ce que t'as pas une marque? En tout cas, ça là, à date, là, je le note sur 10. Moi, je note ça. Moi, je donne 2 sur 10. Sérieusement, là, c'est pas fameux. Ben, y aller avec la même note qu'elle parce que. On va peut-être changer d'avis à fur et à mesure, mais pour l'instant, 2 sur 10. Mais ça doit te choisir maintenant. Il y a une affaire au coconut, je veux pas goûter. On n'a pas le choix, mais on fait tout ça. On va le faire tout de suite. Il y en a 2, ça tombe bien. Oh my god. Oh mon dieu. Oh wow, ça a l'air slimy. Ah, c'est tout mou. Attends. C'est écrit. Pourquoi c'est genre écrit en longtemps? On va lire ici. C'est ananas et coconut. Ah, c'est comme un pina colada. Ah, c'est pas bon. Ah, c'est bon, le pina colada. Je suis pas alcool. Non, ça me l'a pas ouvrir. Ça sent quoi? Oh, ça sent bon, par exemple. Ça sent notre coco. Oh non, ça a tombé dans mon chandail. OK! Ah non, je veux pas goûter. Ah ouais, go! OK? Non, c'est bon! Non. Non, c'est bon! C'est très bon! C'est bon. Ah, j'ai la noix de coco. C'est vraiment bon! Donne-moi le breuvage, s'il te plaît. C'est vraiment bon! Ah oui! Non. Moi, je te le donne. Regarde-les. Enfin, cadeau. T'aurais dû juste en ouvrir un, on l'aurait dit à 2. Ouais, finalement, hein? OK. Reste-toi la bouche maintenant. Oh mon Dieu. Mon dos. Ben, moi, je le note 0, mais c'est mon goût personnel. J'aime pas la noix de coco. Moi, je dirais 7 sur 10. Ça, c'est pas excellent, mais c'est bon. OK. Le reste, c'est pas mal chocolat. Ouais. Puis ça, c'est pas chocolat. Fait qu'on fait du chocolat par ça, on verra. C'est toi qui décides, c'est ton tour. OK. On va prendre le nugul. C'est Nugul, lequel? On c'est dirait du de la chocolat Twix. avec de la peanut crunchy, du fudge puis du caramel dans du chocolat au lait. Drôle de forme. Ah. C'est juste touché. On dirait no Henry, genre. Genre, ben moi, j'avais plus pensé à une Twix, là, mais. Bonjour chocolat. On aurait dû regarder la date juste au cas où ça se fait trop bon tout ça. Sérieusement? Janvier 2020, c'est parfait ça. Ah, on est correct. Verte, Non. on va prendre le couteau. En tout cas, la date, c'est le fun. Tu fais pas ça tout seul? Non, oh mon dieu. Ok, ouais, on va faire ça. Ok. Man, ça sent le beurre d'arachide. Ben oui, c'est sûr. C'est fait avec du beurre. Ah! Prête? Je suis blonde, on s'entend. 1, 2, 3, go. C'est ça dans ta bouche? Ah, Christ, t'es tout en train de dire ça. Ah, bon? Ça goûte, ouais. Bon, chocolat normal, là. Je mets beaucoup de peanut.
Ça me fait penser vraiment à la Henry. Mais genre 2 fois plus de peanut. Ouais, c'est bon. Ah! On est sur 10. La fille, elle aime pas les trucs santé, elle aime le chocolat. Ouais, c'est ça. On va juste nettoyer le confort. Moi, une 2. Ok. On va mettre celui-là, on est là. Prochaine. Ok, combien tu le notes? Là, sur 10. Je l'ai plus aimé que l'enfer à l'ananas. Moi, je le mets 8 sur 10, mais c'est parce que c'est un goût commun qu'on connaît déjà. Ouais. C'est à mon tour? Oui. Ça va. Mais il te reste 2 choix. Ah, la Il y a bille. plus que ça. Il y a ça aussi, là, ça n'a même pas rapport. Ça, c'est ça. Ouais, mais ça va avec l'original. Ah, non, en fait, tout ce qui est là, c'est de la possibilité qu'on l'aille. Ça veut pas dire qu'on va tout avoir. D'accord. Ah, des chips au ketchup puis à salsa de tomate. Chocolat encore, tabarouette. Je pense qu'on va Non, manger joli. autre chose. Ok. Ah, puis c'est cool, t'as la table. Ah mon dieu, les calories, les filles, les La calories! valeur. Je Je vais juste checker pour le fun. Sérieusement, c'est pas si pire que ça. Tant que tu manges pas tout d'une shot. Non. Moins pire Sinon, que il les- manque des affaires. C'est tout ce que je vois. Next, Ben, ça va être les chips. c'est ketchup et salsa. Ça a l'air pas pire. Oh mon dieu, Mon pauvre nez! Sans le ketchup. C'est justement, ça sent trop le ketchup. Je vais aller leur montrer la forme de la chip. Mais il y en a plein. T'as ça aussi. On dirait que j'ai un ananas. Genre, c'est vide à l'intérieur. Ça comme toute ressemble à coffee. ça. C'est ça. C'est ça. La vasine. 20 septembre 2019. Bon, des caractères à barnouche. Prêt? Go! Donc, c'est bon. Moi, j'aime Wow. ça. C'est tout doux, genre. C'est pas un goût auquel on s'attend, mais c'est bon. Et moi, j'en prends la l'autre. C'est full fluffy. C'est vraiment bon. Oui. OK. Donc, 10. 9. C'est mon préféré, attends. Ben, j'ai beaucoup aimé le chocolat. Oh, mais je sais pas. Non, mais elles sont vraiment bonnes. Il y a un goût spécial. Je sais pas comment je pourrais décrire la pâte qu'ils ont utilisée. C'est pas de la patate. I don't know. Ah, c'est vraiment bon. OK, c'est pas écrit... Les ingrédients. Oui. Je pense que je l'ai déchiré. Non. C'est de la farine de patate. C'est ça? D'abord, là. Ah non, il y a une virgule. Laisse faire. OK. Non, c'est de la patate. Ouais, c'est de la farine de patate. Ah non, il y a une virgule. Non, mais c'est potato stretch. Starch. Stretch. Mon anglais. Son français aussi. Encore. Fait que combien tu m'as dit? T'as-tu dit? Moi, j'ai préféré le chocolat, mais c'est vraiment bon. Fait que je vais y aller avec un 8 aussi. 8? 8.5? Ah, non, 8. 8? OK. Tantôt. Next, on finit avec on va reprendre le chocolat parce qu'il en reste 2. Ça, c'est... OK, qu'est-ce qu'on prend? Le scratch. Catch. Catch. OK, on va prendre catch. Ok, j'ai eu trop de misère à le dire. OK. Désolée, moi, je suis pas dedans. Oh, mon Dieu. Ça sent l'alcool. C'est pas que ça sent l'alcool. C'est ça que je veux voir. C'est pas écrit. OK. Quoi? C'est écrit. Ah, il est écrit en français. Wow. Ah. En tout cas, c'est pas grave. On va écouter, on va savoir. Il n'est pas écrit alcool. Mais ça sent l'alcool. Ça sent un mélange. Ça sent un
mélange de chocolat noir et d'alcool. Je sens que je ne l'aimera pas. Il y a encore du nougat dedans. Ok. Pourquoi je prends toujours le morceau? Ah, il y a du riz. Ouais, du riz soufflé. Ok. Il n'y a pas tant de goût. Je te pas. Tu vois que le caramel, il est pizza. Non, je traite vraiment pas. Non, Non, non. Je mets ça à. non. Puis je la mets en même position que les. Non, pas les bananes. Les bananes, c'est vraiment pas mangeable. Sérieusement, là. Je les mets à 3 à place de 2. Ouais, je suis d'accord. Les bananes sont vraiment pas bonnes. Les bananes. Non. Mais ça non plus! Ouais. Mais moi, je les aime. À mon tour, là? Ouais. C'est ça? Parce qu'on a dit qu'on gardait les Bigfoot pour la fin. Ouais. Ça a l'air spongieux, les Bigfoot. Mais Bigfoot, ils font une compagnie de bonbons aussi. Oui? Je pense que c'est la même chose. Ah, mais ils sont piquants? Oh, sacrément de tout. J'avais pas lu! Je viens de le voir. C'est dur. Il n'y a rien à dire. Ça a l'air. Comment qu'on appelle ça déjà, les. C'est quoi? Ça a l'air de ça? C'est rond, c'est mince, c'est C'est plat. du chocolat digestif. On aurait dû le garder pour la fin, finalement, Ah, c'est après le spicy. Ah, ils sont vraiment bons. Tu t'en manges, hein? Mais t'as ça? Non, pas de menthe. Je suis difficile dans la vie. Elle aime à bien. Ben, hâte de voir notre prochaine boîte, sérieusement. Je trouve ça cool à faire. Ah, C'est un petit peu trop gros, par exemple. Là. Ah, mais j'ai juste coupé en deux. Ouais. Un petit peu commun. Ouais. Je sais plus comment on appelle ça. C'est correct. Ah, il est bon. Il est bon. C'est correct. OK. La précision dans ta face. Assez de chocolat. C'est ça que je mange depuis tantôt. Tiens, je sais pas le mettre. Dans poubelle. Bonjour! Malheureusement, la vidéo, elle a coupé. Fait que, on va être obligé de recommencer. Encore une fois. OK. Bon, fait qu'on vous présente Bigfoot. C'est ça qui est ouvert. Puis c'est. Attends, c'était quoi qui était écrit? Bigfoot spicy. Extremely spicy, des choses du genre. C'est plus. Picante. Picante! Picante. Seigneur. Ça me tente pas. Tu vois-tu ma position? Le dégoût total. Ben, c'est pas mauvais, c'est que c'est juste. Il manque un doigt. épicé. Non, mais faut que t'en prennes une grosse, là. Faut que j'aille leur montrer à la caméra. Parce qu'il est vraiment rouge. Ça ressemble à ça. C'est. Pâte de poulet? C'est supposé de Oh, c'est un pied. Bigfoot. Ben oui, moi je suis le pâte de poulet. OK. Attention à vos oreilles. Ouais, elle a tendance à rire très fort. Oupsie! Prête? Non. Le mot complet. Oh, maman! Excusez. Go. Pourquoi moi? Puis on en mange, moi c'est piquant. Ouais, c'est vrai, hein? Non. Non, la fin est un peu. Oh mon Dieu! Sur 10, juste à cause que c'est trop piquant, je mettrais ça à 6. Mais quelqu'un qui aime ça full épicé, je pense qu'il capoterait là-dessus. Ce serait 10 sur 10 pour les personnes qui aiment ça épicé. Mais la chip en tant que telle, elle a vraiment bon goût. Ouais. Ça goûte comme les Cheetos. Ouais, elle est full fluffy, genre. Je savais pas que. Elle est fluffy. Fait On va mettre un warning en bas de la vidéo. Attention, restez dans. Fait que, pour moi, la plus mauvaise chose que j'ai goûtée, c'est Les foutues bananes. ça, là.
Ça a une odeur assez spéciale. C'est pas bon. Puis la meilleure chose que j'ai goûté, c'est. C'est ça que derrière. Les chips au ketchup, c'était vraiment bon. Puis salsa, c'était écœurant. Et toi, Sandra? Moi, l'affaire, sur 10, je donnerais un 5. Vraiment parce que c'est épicé. Puis l'affaire que j'ai vraiment le plus détesté, c'est vraiment à cause de la noix de coco. C'est l'affaire à la noix de coco. Le coconut et. Le pina colada, ananas. Ah non, non, je suis vraiment pas capable. Je suis désolée. Puis, l'affaire que j'ai le plus aimé, c'est. ça. Non. Non, je l'ai jeté. C'était le nougat, le nougat. C'est la Nougat. barre de chocolat nougat. Ouais, c'est ça. Puis les chips. C'est vraiment mes deux must. Ouais. C'était le fun. Mais sérieusement, la prochaine fois, le premium, là, juste pour avoir la boisson spéciale, là, comme là, c'était grapefruit. Des fruits verts. Grapefruit. Nevermind! Oh mon dieu! J'ai compris greenfood! Ça, on le coupe pas au montage. Non, regarde, je c'est sais! trop drôle. OK! Alors, si vous êtes intéressés à snacker, sérieusement, c'est le fun, là. Vous faites ça entre amis puis vous goûtez, c'est super cool. Alors, Snack Crate, on va mettre le lien dans la publication. Dans la description. Dans la description publication, c'est pas grave, ils ont tout compris pareil. Alors, Sur ce, n'oubliez pas de liker la vidéo, ouais, d'aller sur nos réseaux sociaux, Facebook, Snapchat, Facebook, Instagram. et de mettre un Pouce bleu! merci, à la prochaine. Allô, tantôt on a reçu un petit papier comme ça. Puis on a comme pas eu le temps de le lire, alors moi je vais vous le dire. Dans le fond, vous pouvez upgrader votre package avec un ice pack dedans, vu qu'ils sont pas responsables des produits froids qui sont dedans. Alors je trouvais ça important de le mentionner. Alors merci.